Temos entre os que estamos esperando a zanfona temos a un convidado moi especial. Hai anos, dentro da escola tiñamos un programa de clases online antes de pasar isto da pandemia, e tivemos a sorte de conectar con algún alumno de América. Hoxe temos aquí a un egrexio representante do mundo da zanfona na Argentina, a raíz daquelas clases, incluso facendo traballos discográficos de moi boa calidad. Así que permitídeme que vos pida un forte aplauso para Martín Corripio. E ahora sí, vamos a facer entón esta versión do Pasacalles de Méndez. Separamos os bordóns.